Jadi, Sal kah ka berhubungan ngon inong lôn mulai buleuen padum kira-kira, atau rab-rab lôn beubaih cit kiban? Hah? Anu deungoe? Kiban? Halo? Kiban ka peugah? Ka beubaih droe ka berhubungan ngon inong lôn? Man ka watèe ka berhubungan ngon inong lôn nyan, watèe ka peugah cinta nyan, ka jak u rumoh lôn, peue ka meurumpok malam teungoh malam, peue memang kiban? Man kiban cit ka ucapkan ka tembak inong lôn? Oh, SMS, man kiban balah jih? Man kiban cit, ka lanjut cit, ibrah ka cinta that keu kah, awak rencana ka meukawen? Peue cit bah rencana kah ka meukawen, maka jih lakèe cre bak lôn. Sedangkan lôn hana kuteupeue sapeue, sedangkan kah sahabat lôn. Sedangkan jih na meurumpok ngon kah padum goe ka ipeugah. Pakon kah meuhana ka geujak peugah, meunyo kah beutôi-beutôi galak keu idong lôn. Emang hana, jangan hana, hana kuat ho, bi. Sedangkan jih jiservis até video call ngon kah. Hana mungken jih teupeurogok ngon lôn, watèe saat kuwoe lôn jih hana pakèk busana sapeue, bak muka meusolek lé. Panggilan-panggilan kah nyang na teurakhir inan, dipen bah-bah disoh mape. Jujur laju bak sahabat. Meunyo video call biasa na? Video call biasa kan boleh. Video call biasa sering ah. Sering pi. Tiep-tiep malam meunan. Alah. Man lagèe seuma peugah rencana ka meunikah dua keuh, pajan man rencana ka lanjut, até seuleusai lé ngon lôn meunan. Kiban janji ka beugöt, kiban janji ka beugöt ngon inong lôn. Nyoe sama-sama agam ju. Sama-sama agam dah peugah teubuka dah peugah haba ju. Berarti ka berhubungan ngon inong lôn memang beutôi-beutôi na kan? Memang sama-sama galak dua kan? Ya kan? Memang sama-sama galak dua kan? Memang hana rasa, hana yo dosa keu inong gob pacaran. Pane yo dosa ma kali ka rasa kiban mangat. Meunan. Oh, hana, Jang. Nyang ka hana, hana. Oh, nyak. Pancuri, pane mengaku lé pancuri. Meuseu kah hana peurasaan keu nyoe inong ngon kèe, nyoe inong sahabat kèe nyoe, dijaga bak kèe, ku pacaran. Ata jaga nyan memang ka pacaran nah. Ho ka keuh. Watèe that u jaga nyan memang ka lheueh ka pacaran awak kah, ha? Kupeugah pacaran baru lhèe goe minggu ngon, dua goe minggu ngon likot. Watèe kupeugah haba lam ujeuen. Sedangkan awak kah ka pacaran ka 5 buleuen kah. Nyoe meunan. Peue lôn sulet, peue lôn ngada-ngada. Meunyoe nyan kah, nyan di daerah Padi Buleuen pun kan, karab beubaih lôn. Angkeu karab-karab beubaih lôn, inong lôn icok keusimpulan, hai tem lé ngon lôn, jih ka na calon laén. Nyang meunikah ngon ureuëng nyan, nyang beutôi-beutôi beutanggong jaweueb juga. Seudangkan lôn hana piléh keu rimpéng keu ureuëng inong ku. Maka jih, jih hana jicok keuputusan. Jih minyak peuleueh lôn, geupeugah lé ureuëng nyang muphom agama, meunyoe inong han tueng lakoe lé, nyan payah kaduet. Kah dit na ék ka bayeue lôn untuk lôn pisah ngon ureuëng inong. Peue na hareuta dua ngon inong lôn nyang ka kubah nyang untuk ék ka bayeue lakoe nyang sah untuk ilanjut hubungan ngon kah? Padum ék ka bayeue jih ka peugah, meunyoe kah beutôi-beutôi galak keu inong lôn. Bayeue. Bayeue kaluet. Untuk ka peuleueh lakoe nyang sah, ka lanjut ngon lakoe seulingkuhan. Padum ék ka bayeue, Sal? Ho ka keuh? Padum ék ka bayeue, cit ka pike ju. Bayeue péng. Peue jeuet tabayeue? Nyang kheun kaluet, nyang kheun lam basa huköm agama Islam. Ureuëng inong kaluet han tueng lakoe, berarti jih payah kaluet. Kaluet nyan kan kuluet, kheun lé kaluet meunan keuh. Bék lôn kon ureuëng muphom that agama, kah leubeh muphom lom, pih inong gob ka peukaru. Ka meunan cewek ngon inong lôn. Padum ék ka bayeue? Ha? Hana han. Hana han kiban. Hai ka bayeue, keupeue jih ka pancô rumoh tangga meuseujid lôn? Sal? Halo? Keupeue jih ka pancô rumoh meuseujid lôn man? Ha? Teubawa ngon suasana, karena kali peurasa sigoe dua goe meunan. Pajan ka geujak jak keunoe u Banda Aceh? Ka jak ngon inong lôn u Banda Aceh, ka pakat inong lôn, oh, ka sama-sama cinta. Hai. Bék ka peubuet-buet dosa sabe, Sal. Kacok jalan nyang göt. Meunyoe seumpat hana peurasa kon kiban cara jih ka rhot keu galak keu inong gob. Roh ka piléh keu inong sahabat nyang ka lanjut lé kah. Ikheun lé Suma kon. Na geuteupeue ikheun lé Suma. Bah bangga kah bacut kupeugah lagée na keu kah. Bék ka peukaru inong gob tanggong-tanggong. Kah peukaru inong lôn, inong kah leubeh-leubeh peukaru lé gob dom, kareuna inong kah nyan kon lôn nyang hana salah sapeue ipeugét lagée nyang peurmainan. Cukôp seudeh até lôn ipeugét lagée nyan. Meunyoe kuteumeung kah bak limong uroe kuseutôt kah nyan, oh, limong goe kuseutôt kah, abéh kah meutuwah. Bah ka turi seuli-seuli, bah iduek seumeu udeb di peunjara. Bah puaih keu lam uruek kupeugét. Nyan. Lôn sibagai lakoe nyang sah dari huköm agama Islam nyang ka kumeunikah ngon jih, 10 goe hayeue kah ngon lôn. Kiban ka goyang jih seumpat hayeue kah ngon lôn. Kiban hana pisang, sang nyan kiban. Ka goyang pukoe jih ngon boh kah kiban ka goyang. Man nyang leubeh kah 10 goe dibanding ka lôn, peue nyang leubeh nyan, ci peugah. Bék peugah keudroe lagée nyan, bék beusilat lidah. Ka aneuk miet lôn, 42 thon ka umu. Pajan na nyali kah tajak bak Bang Fit? Pajan kah na nyali tajak bak Bang Fit, kah ngon inong lôn kajak laju. Mam pajan tajak. Ilôn nyoe ka jok, hai. Ilôn nyoe ka jok seunyum bacut. Ya, walaupun kah kacok inong lôn. Sahabat droe sendiri. Kah kan ka peurusak jiwa aneuk miet lôn, ka peurusak rumoh tangga lôn, ka peuhanco meuseujid lôn, inan mantong ubé raya dosa. Urugoe ka meurunoe beuet, kon ka jak tamong gereja mantong. Meunyoe ka tamong gereja han dosa meunan, biak ka sama-sama galak. Ya, meunan. 10 goe hayeue kah ngon lôn. Peue nyang hayeue nyan, ci peugah bak lôn. Berarti beutôi-beutôi kah ka berhubungan ngon inong lôn salah. Maka jih dithom lé inong lôn habéh-habéh that bék teupeue lé lôn nah. Berarti geupeudeuh lé Allah toh nyang selingkuh ngon inong lôn. Toh nyang khianati lam rumoh tangga lôn geupeudeuh mandum lé Allah. Karena pakon? Ka lheueh kujak bak hamba Allah, bak Bang Fit. Cucok Abu Syik Tanoh Abée. Meunyoe seumpat kajak salah-salah kon, jiôh kon ka geupeuduek iku paroe mandua keuh. Nah. Meusti lagée nyang buet hana yo kah droe lewat syariat. Tal? Meunyoe ya pakon jih ka peubuet, ka peukaru inong lôn. Man kah ka kira inong lôn sabe nyang meunan? Man peue hana kaboh yuem peutugaih-peutugaih di Aceh nyoe untuk ka berhubungan ngon rumoh tangga gob? Berarti inong lôn ibarat narkoba lah meunan, nah. Berarti saking mangat dak idrop pih hana meuleh ka peubuet jih aju meunan, nah. Jadi hubungan awak kah nyang sering kalalui melalui peue? Video call. Video call. Nyang keuh video call meunan. Padahai ureueng inong lôn hanjeuet na peue harus na paket sabe-sabe. Rupanya video call lengkap sabe ya. Tapi lôn bukti malam kuteumeung nyan lagèe nyan. Tega lah kah untuk ka khianati lôn, untuk kacok inong lôn keu kah, ha? Jadi meunyoe Pak Amrono salah? Sal? Faisal? Jadi meunyoe Pak Amrono untuk ka reubot inong gob beureuek keu kah? Nyan ka teuh lagoe. Man pat galak kah keu inong lôn? Keu pat galak kah keu inong lôn? Sedangkan inong lôn ka hebat that wah. Inong lôn geujok meusumpah cit, ipeugah hebat kah ngon lôn. Nyan hai, até malam iéh ngon lôn ka kalon hai. Kukirém man jih limbot ngon ija krông, iduek sira éh sampoe troh beungoh. Kiban cara ipeutheun keuhormatan jih nyan keuh nyang sah keu lôn imeunujok keu kah. Ipeurasa bak kah. Keu lôn meuseurot hai bi, man kukirém video nyan man. Ngon kupoto-poto inong lôn di éh sira iduek. Nyang ban ipeutheun cinta keu kah. Ipeuteun selingkuhan jih keu kah. Nah, mangka hana teungoh jeuet keu inong lom ah. Ipeuteun keu lakoe, imeusak seulop, hai bi pukoe keu lakoe, ipeuseumbahkan keu kah. Man kah hana teungoh jeuet man, hanya untuk main-main mantong. Hah? Ka teungoh jeuet berarti. Ka teungoh jeuet berarti kah? Deungon keuhancuran rumoh tangga lôn. Ta-eu kiban, ta-eu mebi lom meunan. Man ta-eu kiban cit. Hai lôn kutanyong, kah tinggai ka seuôt. Man kiban cit. Berarti ka kapacaran ngon inong lôn, berarti 5 buleuen meunan, sigohlom uroe raya haji. Ya kan? Berarti ka akui nyang mandum kan, memang ka sah awak ka pacaran kan? Ya kan? Dak keluar-keluar gaji bi setuju kan? Nah. Hai keu lé mak itu ma, daripada ijok pukoe keu kah lakoe nyang sah ke leubeh gét ijok keu kah. Ijok keu ureueng agam laén juga. Ha, pun melalui video call, peue kiban leubeh gét meunan ubah lé mak jih. Malam keu lhèe keujadian nyan nah. Lagèe geupeugah Teungku, malam keu lhèe mandum ka teupeue. Ya. Berarti ka teubukti mandum malam keu lhèe. Huköm peumeurintah ataupun huköm agama Islam na ka teupeue asal huköm jih ka peukaru inong gob? Ka meupacaran ngon inong gob? Ka teupeue asal? Han. Tajak bantu. Tak beureh. Ha? Tajak kantor beubereh cara gét-gét kiban. Ta-eu lé peue ka jak beurangkat. Ka-eu lé peue ka jak beurangkat. Ka tanggong jaweueb peue hana kutanyong. Ta-eu keu na beulanjut lom ka hana seuma meunan. Berarti setelah lôn jak kumé aneuk-aneuk keunoe u Banda kupinah sikula mandum kah mantong na, mantong ka lheueh telepon jih kan? Ka lheueh katanyong kiban kan? Mana kartu li cok li seuma bah li telepon kah bah? Ka tanggung jaweueb mandum? Ibah li seuma ka li telepon kah tanggung jaweueb mandum ibah. Lam seulama lheueh kujak lôn nyoe. Telepon jih. Peue peugah? Laén peue peugah lom? Nyan peue ka meurumpok seuma? Ka jok pih sabé seuma bak inong lôn cewek kah? Halo. Ka jak rumoh jih siat peue na man, nyang até kuyuh han até, maté hana kuyuh ka karat, ka sok-sok bak pukoe inong kèe. Kah ka akui droe keu beusalah kan? Balik ka jeuet ka meunan. Makasih beureuk dak beuh. Nyan mantong ka lanjut hubungan awak kah kan? Sal? Mantong lanjut kan? Peue jih hana peugah lom, sedangkan siuroe baru kuteupeu lôn. Hai peue siuroe, lhèe uroe baru kuteupeu lôn. Hah? siat mantong nyan. Inoe siat mantong, ah. Bangga that kah peugah haba meunan bereh. Nyoe beutôi, beutôi, beutôi. Hai peue han bangga man. Meuhana peurasa gob hai tem hai janda. Oh, peue janda. Inong gob nyan. Gohlom micre lé lakoe wih. Meunyoe peurasa nyan jangan lurang. Nyan ho Kajak rumoh jih beuneuenggoe na. Kajak rumoh jih beuneuenggoe na. Angkeu biasa kajak beuneuenggoe na, ureueng. Boh jih meusigoe minggu dua goe na lah ya apel kah? Iban jih. Video call lagèe ya. Buka lagèe apa kon man? Meunyoe beureukat mandum hai, meunyoe beureukat mandum katôb dari lôn kan, sigohlom kuteupeue lé lôn. Kalau kupeugah bèk ka tom-tom, kuteupeue lôn permainan awak kah. Awak kah bancéh mantong, gob buet nyan kan, peunyakét nyan kan dari jameun ka geubeuh. Awak kah ban gamlai mantong. Groh that mantong nah. Ha. Nyoe droe pat posisi? Di gampông ah, di Bukan Duha ah. Simpang lhèe Bukan Duha ah. Ka jeuet meunan sal beuh. Ha, lanjutkan suasana lé nyang gét-gét laju. Ka jeuet beuh, assalamualaikum.